Джангылыкъланы заманы келди. Бюгюн Барас-Баш элни 18-и. Биз ишлейбиз ачыкъ эфирде. Керти дуниягъа кетди, тарихде къалгъанды. Коммунист партияны тамада къуллукъларында ишлеген Къобанланы Наурузну ахыр джолгъа ашырдыла. Джангырыуну 60 джыллыгъына кёчгюнчюлюкню сынагъанла эсге тюшюредиле. Бюгюн Хубийланы Клара Карачаевскеде хапар айтады. Чеховну, Лермонтовну, Мольерни, Лопе де Веганы къарачай тилге кёчюрген актёр, режиссёр, драматург Алийланы Шахарбийге 80 джыл толлукъ эди. Студияда Къоркъмазланы Руслан, ингир ашхы болсун. Теберди Карачаевскеде эмда джёгетей аягъы шахарлада джашагъанлагъа бюгюн Малкъардан сейир хапар келликди. Аны ючюн телевизорладан узакъгъа кетмей тынгылагъыз, къарагъыз. Келир 10 кюнню ичинде Къарачай-Черкесияда пенсионерлеге 5-шер минг сом тёлеу этилиб бошаллыкъды. Республиканы Пенсион фондундан билдиргенлерине кёре, 5000 сом къоллу болур ючюн къайгъылы болургъа, джукъгъа барыргъа эмда къагъыт джарашдырыргъа керек тюлдю. Эки ыйыкъдан пенсияла 5,4 процентге ёсерикдиле. Орта тергеу бла Россияда къартлыкъ пенсиягъа 400 сом чакълы бир къошуллукъду. Карачаевскеде исполкомну председатели, Гитче Къарачайда обком партияны биринчи секретары къуллукълада урунуб, джашауда къалын ызын къойгъан Къобанланы Мауадинни джашы Науруз керти дуниягъа кетди. Аны джашау джолуну юсюнден Чотчаланы Ахмат хапар джарашдыргъанды. Къарачай шахарда угъай, башха джерледе да Къобанланы Наурузну танымагъан адам болмаз эди. Ол джарашыулу, миллетин бек сюйген, халал джюрекли адам эди. Къарачай халкъ кёчгюнчюлюкден ызына туугъан джуртуна къайтыб келгенден сора миллетибизни джашау болумун кёлтюрюуде кесине уллу къыйын салгъанды. Москвада Коммунист партияны баш школун бошаб келгенден сора Къарачай шахарны исполкомуну председатели болуб кёб джылланы ишлейди. Андан сора Гитче Къарачай районунда партияны биринчи секретары къуллукъда урунады. Къайда ишлесе да, Науруз уруннган халкъны джашауун игилендирир ючюн кюрешгенлей тургъанды. Бек айтылыб тургъан эди, мен сёз ючюн айтыргъа, мен аны бла 1964-чю джыл танышхан эм. Ма андан ол кетгинчинге дери мен аны бир джерде былай бир учуз сёлешиб, бир болмагъан затын айтыб, магъанасы болмагъан затын айтыб эшитмегенме. Миллетни къыйынлыгъы бла, зауукълугъу бла джашагъан бир адам эди. Аллаху Тагъала бизден ары эсе да барыб тохтагъан джерин джандет этсин. Карачаевский районда председатель райисполкома болуб бир талай джылны ишледи. Мен ол районда, шахарда да эшитмегенме бир адамны бир элде анга да бир хылымылы сёлешди, сагъыш этмей бир затланы айтды, болмагъан затланы айтды деб бирине эшитмегенме. Сора ишин да билген, энди ишге хазыр адам эди да. Анча кёчюрген болур элле, Малый Карачайгъа кёчюргенле да, заманында биринчи секретарь болуб бир талай джылны ишледи. Ол себебден аны айтырым не затды? Сёз ючюн айтыргъа, ма былай миллетни чырт да эсинден кетмейди. Миллетни къыйынлыгъы бла, зауукълугъу бла, миллетге не бла къарайым, не бла джарайым деб. Даже пенсиягъа кетиб, уже неме этген эди да, тохтамайды. Келигиз, аны этейик, келигиз, муну этейик деб. Аны айтханым, бир иги адам, бир ашхы адам болгъан эсе, ол руководительлени ичинде, аланы, сёз ючюн, бири бу эди. Бизни ичибизден былай билими да болгъан, неси да болгъан, джорукъдан да хапары болгъан адам эди да, кетди. Аллаху Тагъала бизден айырды эсе, барыб тохтагъан джерин джандет этсин. Сыйлы Аллах. А биз да аны унутуб къояргъа керек тюлбюз. Миллетге къарагъан, миллетге джарагъан, миллетге эс бёлген адам эди да, биз да анга эс бёлюрге керекбиз. Борчду ол миллетге анга эс бёлюб, не затын да тындырыргъа. Къобанланы Имамутдинни джашы Науруз джигерлиги ючюн Урунуну Къызыл Байрагъыны, «Знак почёта» орденле бла да, медалла бла саугъаланнганды. Арт джыллада Къарачай шахарны къартларыны советини тамадасы эди. Ол сау сагъатында джаш адамлагъа, миллетибизге кёб ашхылыкъла теджей эди. Миллетге тилер затларым, биринчи тилегим, бизни къралыбыз Россия, аны ичинде республикабыз Буланы миллетлери, джашагъан адамлары бир-бирин ангылаб, бир-бирин сыйлаб, бир-бири джашаугъа, бу джангы джашаугъа бир джангы джол ишлей алсала, андан уллу бизге бюгюнлюк керек тюл. Экинчи тилегим, ёсюб келген джаш тёлю. Была ата-бабаларын да кёзлерине кёргюзтюб, аланы джашагъан джашауларына да акъылларын бёлюб, алагъа да бир затларын кеслерин тенг этиб, кече-кюн да ишлеб, джангы джолгъа ие болмасала, арты не болары уллу Аллахны къолундады. Ючюнчюсю, бизнича, бизни тауларыбызча, бизни тюзлерибизча, бизни сууларыбызча, бизни насыбыбызча быллай джер дуния юсюнде бармыды, джокъмуду? Бир джангыз затны айтама, 8000 нарзанный источник барды Россияда. Аны 4000-ю Карачаево-Черкесиядады. Аны биргесине акъгъан суулары, аны биргесине чалкъысы, аны биргесине дырыны, аны биргесине байлыгъы, муну тауларыны ичинде болгъан затлары да бир-бирине джангы миллетини джюрегине былай терен кириб, аны сакълар насыбыбыз кёб болсун. Къобанланы Науруз кеси джашаудан кетсе да, аны миллетибизге этген ашхы ишлери унутуллукъ тюлдюле. Ёсюб келген джаш адамланы эслерине кёб джыллагъа къаллыкъды. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Башха джангылыкъла. 3000 «Лирика» капсула бла 600 «Тропикамед» флаконланы Къарачай-Черкесиягъа келтире тургъан машинаны аллын полиция тыйгъанды. Ич ишлени министерствосуну наркотиклеге къаршы управлениесинден билдиргенлерине кёре, бу дарманланы керекли къагъытлары джокъ эди. Ставропольдан 47 джыллыкъ эр киши бу капсула бла флаконланы бизни республикада не этерге излегенин энди тинтиучюлеге айтады. Бир ишексиз, бу джюк наркоманлагъа джораланнган эди. «Лирика» кибик наркотиклени орнун интернетде тутады. Социал сетледе асыры кёб тургъанланы башлары къатышыб, ала адам ёлтюрюрге да чабадыла. Черкесскеде интернетде тюйюшген сабийле керти джашауда бир-бирлерине тюбегендиле. Бычакъ да урулгъанды. Бу къуджур хапарны мындан арысы Лепшокъланы Шерифатда. Тинтиу ачыкълагъандан, 14 джыллыкъ сабий 12 джыллыкъ сабийге бир талай кере бычакъ ургъанды. Бу къаугъаны чуруму социал сетледе башланнган сёз даурду. Сабийле бир-бирлерине кёл къалды сёзлени джазгъандыла. Произошло преступление, которое, честно говоря, шокировало многих даже следователей. 14-летний ребёнок ножом несколько раз многочисленно ударил в разные части тела другого ребёнка, 12-летнего. Это всё произошло по улице Ленина в районе дома номер 67. Как было установлено в ходе предварительного следствия, между данными детьми происходила переписка в соцсетях. Ата-анала сабийлени социал сетледе не этиб айланнганларын билмейдиле. Бусагъатда ол затха артыкъ да бек уллу эс бёлюрге тыйыншлыды. Акъылбалыкъ болмагъанла интернетге кириб, керти джашаудан айырылыб, виртуал джашауда джорукъла бла кюнлерин бошуна къурутадыла. Республиканы тинтиу комитетинде айтханларына кёре, джорукъ сакълаучуланы сынамлары барды, бычакъ ургъан сабийни терслигин ачыкълар ючюн. Следователи, я думаю, что в очень ближайшие сроки рассмотрят все вопросы, связанные с именно информационными сетями, в которых общаются подростки, причины, по которым возникла ссора. И дело в кратчайшие сроки будет окончено и направлено в суд для рассмотрения по существу. Бычакъ урулгъан 12 джыллыкъ сабийни саулугъуна уллу заран тюшгенди, джашауна къоркъуу джокъду. Эки сабийни арасында кёл къалды къыйынлыкъ бла бошалыргъа да боллукъ эди. Бычакъ бла сабийге чапхан джаш тамбласында сауут-саба алыб башхалагъа чабама десе уа, быллай адамла бизни арабызда къаллай бир бардыла экен? Дженгиллик, чыдамсызлыкъ, ачыулу хали, была барысы да кюгюннгю адамланы шартыды. Социал сетледе дауур сюйюр керти джашаугъа чыгъа башлагъанды. Эм алгъа джашсыгъанла сабийледиле. Алагъа ата-анала тыйыншлы эс бёлюрге унамай, къолларына планшетле бла телефонла бериб, интернетде башларына бош этедиле. Сабийни булджутхан компьютер оюнла къазауатла бла тюйюшлеге юретиб, аланы мыйларын къатышдырыб, керти джашаугъа келишмеген адам этиб къоядыла. Конечно, это очень сильно влияет на ихнюю психику. Они должны в свободное время заниматься спортом, читать книжки, там, библиотеки посещать, чтобы они не там в социальных там сетях торчали постоянно, а вот проводили больше времени с друзьями, на улице гуляли, прыгали. Я ограничиваю своего ребёнка. Занимается дополнительными занятиями, чтением, письмом. А в интернет у нас доступ ограничен. Ну, лучше, чем сидеть в социальных сетях, можно погулять на улице, позаниматься спортом, поделать уроки, ходить в школу. Это ну, губительно для ребёнка, потому что они, приходя домой, именно с ноутбуком ложатся и в такой позе лежат весь день. Я считаю, это, ну, очень жестоко по отношению к своему ребёнку. Нужно это частично исключить, а то вот или какие-то запреты поставить на телефоне. А то вот афишируют явно вот все игры, все эти жестокие игры. Конечно, будет расти там смертность и жестокость будет расти. К родителям я хотел бы обратиться и сказать: ну что, дорогие родители, спасайте своих детей. Любшокъланы Шерифат, Альбина Курачинова, Алибек Ешеров, «Джангылыкъла». 10 дакъикъадан бизни телевидение бла байламлыкъгъа Малкъардан телевидение чыгъарыкъды. Тебердечилени, карачаевскечилени да джёгетейчилени ёхтемлендирлик хапар айтыллыкъды. Бу сагъатда уа хауа болумну заманы. Тамбла Къарачай-Черкесияда къар джауарыкъды. Кече, эртденгиде да тубан. Джел шаркъдан 5-10 метр секундха. Хауаны температурасы кече 9 градусха дери суурукъду. Кюндюз да 5 градус сууукълукъдан 0 градусдан ёрге чыгъаллыкъ тюлдю. Таулада уа 14 градусха дери ачы сууукъ боллукъду. Кюндюз да 10 градусха дери хауа къалтыратырыкъды, джоллада бузлауукъ. Черкесскеде бир аз къар джауа турлукъду. Джел шаркъдан 5-10 метр секундха. Хауаны температурасы кече 7 градусха дери суурукъду. Кюндюз 2-ден 0-гъа дери сууукъ. Ачыкъ эфирде джангылыкъланы бардырабыз. 50 джылны школда къарачай тилден дерс бериб, бу сагъатда уа джаш тёлюню адетге, намысха юретген Россия Федерацияны махтаулу устазы Хубийланы Клара, Батчаланы Гыкканы къызы, кёчгюнчюлюкню юсюнден да кёб хапар айтады. Ол кеси сынагъан затла миллетибизни тарихини чыкълары болуб, джашауну сураты согъулады. Огъурлу аммагъа Джанкёзланы Медина тюбеб, джангырыуну 60 джыллыгъына Карачаевскеден быллай хапар келтиргенди. Къарачайдан кёчген заманда Кларагъа 9 джыл толмагъан эди. Алай а таулу къызчыкъ анасына болуша, уллу адамла бла бирге чюгюндюрде ишлейди. Бир кесекден стахановчу деген атха тыйыншлы да болады. 1957-чи джыл туугъан джерлери Кавказгъа кете тебрегенлеринде, бригададан юч къызгъа: «Къуру бир джылчыкъны къалыгъыз, саугъаларыгъызны алыгъыз, кесибиз ашырырбыз», — деб тилегенлеринде, тамадала: «Клара, меннге эм иги саугъа — ол ата джуртумду», — деб, Кавказгъа кетгенди. Бир джаш келди. Энди таныгъан джашыбыз, кесибизден джаш. Мени Иссали ийген деб. Иссали атамы къарнашы эди. Сора андан эс бёлдюк. «Гыкка къайдад?» — деди, мен атамы сорду. «Ма алай маллагъа къарай турад Гыкка да», — дейме да. Сора эрлайынчы хапар айтды. «Сюйюмчюге келгенме», — деди. «Бу не сюйюмчю?» — дедим. «Не сюйюмчю, не сюйюмчю?» — деди анам. Сора алай айтхан сагъатда, Акъбайланы Мухаммат бла Алийлени Ракай сюйюмчю айтыб келгенле. Къарачайгъа Хрущёв бегим чыгъарды, указ чыгъарды деб, дейди да. «Не зат бла, не зат?» — деб, энди алайда сорадыла, бардыла, къартла да джыйылдыла, келдиле. Да башыбызгъа бош этди ол бизни. «Ата джуртугъузгъа эркинлигигиз барды, къайтыгъыз», — дейди, дейди да. О, алайда эрлайынчы къычырыкъ, сейир, ким джылайды, ким къууанады, ким не этерге билмейди. Къарачай шахарда устазлыкъ институт ачылгъанлай, Клара ары киреди. Школну айырмагъа бошагъан къыз институтну да иги бошаб, къызыл диплом алады. Ол институтну биринчи бошаб чыкъгъанланы бириди. 50 джылны ишледим. Бир джерге кетмегенлей, бир джерге бармагъанлай. Сора артда ол 50 джылны ишлегенимден сора былай сагъыш этдим. Къой, къаллай бир сабий барды, иш табмай айланнганла да. Былайда къартлыгъыбызда орунларын алыб турмайыкъ дедим да, ариу сыйым бла школдан кетдим. Школдан кетдим. Бир сохта врач сёзюмю эшитмеген. Бир ата-ана да ма кеслери кюлюрле, эшитселе, ачы сёзюмю эшитмегенле. «Джанларым, балачыгъым» деген, болмаса башха сёз бла сёлешмейме. «Къайда, бала, сен бир чыгъ», — деб, алай айтсам, чыгъа элле. Дерсимден да кетмей элле, бек сюе элле. Къарачай тилни бек сюе элле окъутхан сабийлерим. Быйыл Къарачай халкъ кёчгюнчюлюкден ызына къайтханлы 60 джыл толады. Хубийланы Клара ызына къайтхан джердешлерибизни арасында биринчилени бири болгъанды. Ол кюнлени хар къуру да эсине тюшюре турады. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. 80 джыл толлугъу Далийлан Шахарбийге. Миллетибизни махтаулу драматургу режиссура бла актёрлукъда да джетишимли болгъанды. Аны кючю бла Чеховну, Лермонтовну, Мольер бла Лопе де Веганы заманларында джашагъан адамланы ауазлары бюгюнлюкде къарачай тилде эшитиледиле. Хапарны мындан арысы Чотчаланы Ахматда. Халкъыбызны фахмулу уланы, кёп джылланы Къарачай театрда режиссёр болуп ишлеген Алийланы Шахарбийге бюгюн 80 джыл толлукъ эди. Ай медет, арабыздан замансызлай кетсе да, ол салгъан спектакльле сахнадан кетмей джашайдыла. Батчаланы Муссаны «Джазыу бла намыс», кесини «Ёлюмсюз Ходжа», дагъыда башха спектакльлери Чеховну, Лермонтовну, Мольерни, Лопе де Веганы къарачай тилге кёчюрюлген пьесаларын сахнада салып, халкъыбызгъа кёргюзгенди. Алийланы Шахарбий Магомет джашына бюгюн 80 джыл толурукъ эди. Замансызлай, 54 джылда кетди ол керти дуниягъа. Бек къыйналдыкъ барыбыз да. Алай а ол этген ишни, ол тутхан ишни, джумушун биз, Къарачай театр, бюгюн-бюгюнлюкде да бардырып турабыз. Аны бардыргъаныбыз да неден кёрюнеди? 13-чю джыл Темрез улуну указы бла биз Къарачай театрны атына, аны атын атап, ма бюгюнлюкде да бизни афишаларыбызны башында театрны, Алийланы Шахарбийни атын джюрютген Къарачай драмалы кърал театры деп джазылады. Аны пьесаларын салыргъа тырмашабыз, кюрешебиз тохтаусуз. Тилни иги билген адам, режиссёр, артист, писатель, драматург, пьесала джазгъан аллай адам эди Шахарбий. Былай деп айтыргъа, къарачай къараучулагъа айтсакъ, сёз ючюн, былай да аны танымагъанлыкъгъа, кёбюсю эслеринде тутадыла аны. «Джуулгъан шляпа» деген спектакльни ол салгъанды. Бюгюн-бюгече да аны нек салмайсыз деп турадыла. «Хамамны директору» деген спектакльни ол салгъанды. «Тукъумсуз келин» деп Байрамкъулланы Халиматны спектаклин ол салгъан, къайдам, «Джазыу бла намыс», Батчаланы Муссаны, вот Батчаланы Муссаны, аны спектакли бла биз фестивальгъа да баргъанбыз, немеге, Уфагъа, кёргюзте. Батчаланы Муссаны дагъыда талай пьесасын салгъанды. Ол къуру къарачай драматургланы пьесаларында къалмай, белгили классиклени пьесаларына да къол салгъанды. Ол Чехов болсун, Лермонтов болсун, къайдам, француз драматург, неме, Жан-Батист Мольер, неме да, испан драматург да Лопе де Вега, итальянчы да Карло Гольдони, къайдам, дагъыда башха тюрлю кёп спектакль салгъанды, 50-ден артыкъ. Бюгюн-бюгече да биз аны эсибизге тюшюргенлей турабыз, аны фахмусун. Алай къыйналдыкъ, не этерикбиз, 54 джылда кетип къалды, кесини этер джумушларына, зат, муратына джеталмагъанлай. Биз аны эсде тутханлай турабыз. Уллу фахмусуну кючю бла кеси пьесала джазып, сахнада кёргюзген Алийланы Шахарбий башха джазыучуланы да чыгъармаларына кёре спектакльле да этгенди. Аны кёп адамла спектакльлерине келип, солуп, кёзлерин ачып къайта эдиле. Къарачайны белгили уланы Алийланы Шахарбийни атын 2013 джыл Къарачай драма театргъа атагъандыла. Ходжа, Ходжа, тохта, Ходжа, тохта. Бери къара, Ходжа, айып этме. Биягъында да сен эсинги былай иги бёлген болмаз эдинг. Неге? Энтда да эсинге салайым, Ходжа. Дегенинги тапдырайыкъ. Айт, бу дегенинги этейик. Олху берейик дейсиз, э? Огъай, огъай. Аны тюз аты, татау, олхуду. Олху, къарачы. Энди Ходжа тюз айтады, аны не джашырыуу? Тюздю. Огъай. Огъай. Къара сен, а? Къарачы. Аптека ачып, джаш сабийлени нек бакъыргъанынг, айт! Ой, болдугъуз! Сени да мен! Я Аллах! Халкъыбызны белгили режиссёру, фахмулу джаш Алийланы Шахарбий кеси джашаудан замансызлай кетсе да, миллетине къойгъан чыгъармаларына къарап, аны сыфатын джарыкъ бет тюрсюнюн эслеринде тутадыла. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Россияда алимле тинтиу бардырып, къралда эм мийик джерледе орналгъан шахарланы тизими джарашдырылгъанды. Биринчи орунда Минги тауну этегинде тургъан Тырныауз шахарды. Бу сагъатда бизни бла байламлыкъгъа Малкъар кърал телевидениеден Жангоразланы Мариям эфирге чыгъады. Мариям, ингир ашхы болсун. Къарачайлыланы барысына да ахшылыкъ теджейме. Тырныауузчула къууанамыдыла эм мийикде джашагъанларына? Бу хапар тырныауузчуланы джашауларын аламат этерикди деп бу сагъатда айтхан къыйынды. Алай а Россияда эм бийикде орун алгъан шахарны хапары туристлени санын мындан да кёп этмей къоярыкъ тюйюлдю. Ол себепден а сар джаджауларыбыз толгъанлай турлукъдула. Россияда эм мийикде тургъан шахарланы тизиминде Къарачай шахарла къайсы орунда турадыла? Россияда Тырныаууздан сора экинчи орунда Теберди, ючюнчю орунда Нарсана, тёртюнчюде Карачаевск, джетинчиде уа Джёгетей Аягъы. Мариям, сау бол. 2 сагъатдан бу студиягъа Къазийланы Светлана келип, 20:45-де джангылыкъланы орус тилде теджерикди. Ол айтырыкъ хапарланы ичинде джууукъ адамларындан джарсып, юйсюз къалып кетген къарт тиширыуну юсюнден да боллукъду хапар. Ол больницагъа тюшген заманда эгечи юйюн сатып къойгъанды. Мен а къарачай тилде ишими тамамлайма, сау къалыгъыз.